sizalwa sonke futhi sizalwa sinomzali wesithathu. Abathaba ababini kuba ngaba ke abantu baye banenceba yokukhuliswa ngabazali ababini, mina ndikhuliswe ngomnye. Bathi bekukhulisa bababini kodwa kube kukhona uyi-1 umzali wesithathu okukhulisayo sisona, okufundisa izinto ongazifundiswayo ngaba babini. Kuthi ngenxa yoba uzalwa ngumoni kanye sonke siphuma kumnombo kaAdam, kube lula uyimamela leyo umzali wesithathu. Bathi bendifundisa ukuthetha kakuhle aba babini abazali. Lo umzali andifundisa ukuthetha. Kuba xa ndithetha abantu bavala indlebe ngokuvula nje kwami umlomo. Ndikhuliswa ndinalo mzali wesithathu owenza lezi zinto abathenqa aba babini abazali uba ndizifunda pheze zinto. Badeske bakhombe nabantwana base next door uba umosha ngabantwana base next door manje umntwana wethu. Bebe ngenodibana nabase next door ngengazithethe izinto ziyinhlamba azithethayo. Ngenxa yokuba ityhile kanga lento yokuba kunomzali wesithathu ophila apha kum ngaphakathi, ondifundisa ubugqwetha, ondifundisa ukona. Ngulo ufike wambulwa nguJesu, wathi uJesu xa ithethayo, nifuzuyise twatse uSathane ngoba nenkanuko zakhe niyazenza. Bamangala abantu babazali bethu besibazi bebabini. Waintroduce third parent uThixo esithi nine third parent enifundisa into eziphambeneyo kune ifundiswa ngabazali babini. Ube nenceba uba ngaba le third parent iye yasubstitutwa, yasuswa le kuwe, bakhawula ubudlelwane bakho naye, kwangena another parent egama layo linguJehova wemikhosi. Ube sewuzalwa nguye ekunika umoya wakhe okwenza udanduluke. Uthi tata kuThixo, yandule isilabhasi ukutshintsha, ufundiswe lumilumbi, ufundiswe hambo yimbi, ufundiswe milo yimbi. Third parent. Molweni enkonzo yenu. Amen. Masifundeni iBhayibhile. Incwadi kaMateyu 21. Encwadi ye-Exodus chapter number 3. Verse number 14 and 15. Mateyu 21. Sofunda verse 1, 2, no 10. Kumateyu 21, sofunda verse 1, 2, no 10. Kwi-Exodus sofunda verse number 13 no number 14 ku chapter 3. But ngicela nje siqale pha ku-Exodus. Egameni lika Yesu. Sawucela siqale pha kwi-Exodus chapter number 3 verse number 14 and 15. uThixo usilande kwindawo ezahlukeneyo, esilandela injongo ezahlukeneyo. Kodwa ndiye ndayifunda nguThixo into yokuba akukho ndawo ikude anongafikeleli kuyo xa ifuna isidalwa awasidalayo. Akho ndawo anongayi kuyo uThixo, akho mnyango anongawungeni uThixo xa ifuna into yakhe awayeyidalile engumntu. Ncwadi Exodus chapter number 3 verse number 14. Isihloko: ukubizwa kukaMoses nguThixo. Verse 14. uThixo waphendula wathi, ndinguye undikhoyo. Uze uwaxelele amaSirayeli ukuba uthunywa ngundikhoyo. uThixo waqhuba wathi,
uze uthi kumaSirayeli, ndithunywa ngundikhoyo, uThixo wookhokho benu, uThixo kaAbraham, uThixo kaIsake, uThixo kaYakobi. Kaloku eli ligama lam nanini nanini, ndaye ke ndiyakubizwa ngalo nazizizukulwana ezizayo. Nkosi wami, cela ke siye kuMateyu 21. uThixo uyazazisa apha kuMoses, uzazisa ngegama elithi ndinguye. Xa bebuza uba ngubani lo Moses umzisa kuthi, ngoba mna ndidibene nawe Moses, ufika uxelela abantu baxelele ngam. Xa bekubuza uba ngubani lo umzisa kuthi Moses, uzofika ubaxelela uba ngondinguye. Enkosi siswami. Ncwadi kaMateyu chapter 21 verse 1. Yes. Isihloko, uYesu ungena eJerusalem ekhwele idonki. eJerusalem. Verse 1. Kwathi bakusondela eJerusalem, befikile eBhethefage ngasentabeni yeminquma, uYesu wathuma ababini kubafundi bakhe, akaziyela, esithi kubo, hambani niye kule dolophana nikhangelene nayo. Yani kule dolophana nikhangelene nayo. Nothi ke kwangoko nifumane idonki ibotsheleyo. Nizofumana idonki phaa ibotsheleyo. Nenkonyane yayo. Yikhululeni niyizise kum. Yikhululeni, number 1, number 2, niyizise kum. Ukuba kukho umuntu othethayo, yes, yithini kuye, ziyafuneka enkosini, ziza kubuyiswa kwangoku. Verse number 10. Verse 10. Akungena uYesu eJerusalem, isixeko sonke saphithizela sisithi, ngubani nalo? Nkosi siswa. Uthi lo mzalwane ubhala apha uMateyu, uYesu uthumela la madodana amabini uba angene kwesi sixekwana esi-opposite iJerusalem. Jerusalema iBhayibhile iveza ngendlela ezininzi. Iveza ngoba iJerusalema ngumzi omhle. Now kuthiwa bona mabangayi kuyo iJerusalem, mabaye kwi-opposite yeJerusalem. Ngamagama aphandle, mabakhangele oyena mzi wayekhe wambi. iJerusalem ngumzi obiyelweyo, isixeko esihle. Yani kumzo i-opposite. Ngamagama aphandle, ningayi kumzo obiyelweyo, right? Yani kumzo ongabiyelwanga, apha izihange zizingenela ziziphumele. Yani kumzo ongekho protected. Yani kumzo ongabiyelwanga. Yani kule nto iJerusalem eyi-opposite yayo. Mangaba niyayazi iJerusalem uba izitrato zakhona zizitrato zegolide, yani kumzi apho izitrato zakhona zenziwe ngamagazi abantu, sanukuya kumzo iJerusalema, yani kumzo i-opposite iJerusalem. Yani kumzo i-opposite eJerusalem. Xa nifika kulo mzi i-opposite, nifike nikhangele idonki ebotshiwe. Mna mntu wayekhe waya ngapha eMqanduli, xa kuzolinywa August, September, idonki phaa kulaa mezi ziyabotshwa yonke laa cala. Ngoba kwenzela uba singaqhweshi ekuseni xa zifuna ubotshwa. Kodwa uthi uJesu, ningazikhululi zonke idonki zalalali, nofika sininzi zibotshiwe. Ningazikhululi zonke, niye kuleya idonki, ngoba hleze ezinye idonki
njengoba sibotshiwe ziyazazi uba sokhululwa ngobani, zinendawo ezilindele kuyo inkululeko yaso. Kodwa le ndifuna niyikhulule idonki ilinde ukhululwa ndim. Yile nto ndikaniyikhulula ningayiyeki ibhangase, ikhululeni niyizise kum. Ngoba idonki siyakuthanda ukhulula idonki, sikhulule sagqiba sihambe siyodle ehlathini silahleke. Utshela ngedonki ivele ifuna ukhulula idonki, ifuna ukhulula, nikhulule yakuba ikhululiwe idonki ivele ishona besapha iyodla umbona komnyumsi. Ingayi kulo mzi ebeyikhulule kuye, ingayi kulo ebeyikhulule. Yikhululeni noqeda nize nayo kum, ngoba injongo yokuyikhulula le donki ayoyayo, andiyikhululeli yona, ndiyikhululela mna. Ndiyikhululela mna le donki, ndim lo unenjongo yayo, ngoba ndifuna uyongena ngayo eJerusalem. Ndawungena nini ke eJerusalem xa ilibele kudla imbona yeminye imizi le donki? Ndiyikhululile. Ikhululwa ndim le donki, kodwa ifuna uyokondlisa isisu sayo. Ikhululwe ndim le donki, ikhululwe ndim le donki, kodwa ibhizi too much, kodwa ikhululwe ndim le donki. Ndiyikhululele mna le donki. Makabonge uJesu. Na uverse number 10 lo nisikelelayo lela gama lokuqala, cela ulifundise samani. Igama nje libona akungena. Akuthini bangcwele? Oh Jesu, akungena. Jesus. iJerusalem le kuthiwa ingena kuyo pha, kodwa akangeni Jerusalem kuphela, ungena kuyo yonke indawo. Uyangena, yathini bangcwele? Uyangena. Oh Jesus. Ungena into ezininzi xa ingena. Ungena ngokekanana, wangena ngekhwele emadodeni amabini asintlola, wangena eqabela intlola. Sicimba siyohlola ilizwe, kanti umhlekazi nenjongo yongena uhambele kuhenyukazi laziwayo ekuhlaleni. Uyongena. Hayibo, wahambele kuRahabi. Oh, wangena khwela amadoda amabini umhlekazi, wangena engenela indaba yesono, wangena wangena waba ngabali izono zakho, akabala zono zikaRahabi. Wangena akaphelele esixekweni, wayongena endlini yakhe, wangena. Abhebhethu uPetros wathi, hayi Nkosi yami ungcwele kakhulu wena, esi sami isikhitshana asifayelanga singenwa ngumuntu onjengawo. Wangena. Hayi Nkosi yami, kwesi sikaPetros wangena. Udla ngoluthatha qingani xa ithethayo, awukwazi susibuza mani uba kutheni le nto kwasithetha ngoYesu phinde sithethe ngezono. Susibuza uba kutheni sithetha ngoYesu sithethe ngezono. Isizathu sokuba sithethe ngoYesu phinde sithethe ngezono ngenxa uYesu nezono yinto ehamba yonke le, akahambe siyizono ngasemva uYesu. Uba ngaba khona izono kulapho adingeka khona uJesu. Ndingathi umntwana evenkileni awuthenga iqaqele sunlight, nxa ikhona ku-washing basket, ikhona ku-washing basket. Wangena uJesu, wangena. Ingathi kungalamini angena eGalili. Ungena eGalili, la madoda ayathandaza ba eGalili. Bekuthiwa sohlangana eGalili. So ayathandaza la madoda. Kwezi ziye eGalili, uzixelele umyalezo waxani eGalili, ningamlibali uPetros. Ningamthula uPetros. Wayena mono omkhulu phakathi kwenu, ningamlibali. Lo uniphike kathathu.
ekubeni wayethe apha phakathi kwenu singasuka siyiphi asisuka kuwe ngoba amaso okuphila afumaneka kuwe. Kuye lo wayesisho uPetros. Ningamshiyi uPetros. Ingathi la mina ngene eGalili ingathi azibone siyathandaza abarakha baba shakathakathata kwafakala indoda elixolo enkosi mali benani xa ivula amehlo uPetros inoba wangasathi ivuleka umhlaba ndingene uba nguye lo ungene ungenile ngabe nimphika 3 days ago isazela sam siyandikhumbuza uba ndinesi baPetero Mateyu abafunge into endenza ndibe wesi nakula madoda into yoba ndingoyena yena owayesithi soze ndikushiye. Wangena wacinga uPetros uzofundela ilist yezono zakhe. Uyakhumbula la mini Petros ndandisithi ndizoyofa wathi wena ungayenzi loo nto ndalisuka emva kwamsathana. Uyayikhumbula la mini wawuhamba phezu kwamanzi walaqaza ndakubusa ungakholwa kwakho. Uyakhumbula la mini wayondivusa ebusuku ndilele wathi ukhathali na sishabalala wacinga uzofundela ilist yezono zakhe. Wafika umhlekazi wathi uxolo lenkosi olo lenkosi inhliziyo yakho ebese ifuna ukuzigweba izibulale mfana wami mayizaliswe luxolo oludlula konke ukuqonda. Olo lenkosi malibena mfundisi kwasiyeka ukuzigweba kuyo le ndoda inguPetros kodwa zabe yimvana zixolelwe. Uthi xa ithetha kula ncwadi yeExodus xa bekubuza Moses uba yintoni lo izise kuthi Moses othi ithi masiphume eEgypt uthi igama lale nto ndiyizise kuni ngondinguye. Petros sasala sakho siyakugweba sithi ndonile kuwe nakuwonke amazulu ingathi uba kungakhona indlela ebinoba khona yeyoba izono zam zikolelwe ngoba ndiyazigweba ngokuyiphika indodana yomuntu. Ndiyamdinga umuntu obenokundikolela aqeda asusa umvandedwa. Exodus chapter 3 verse number 14. Ndinguye obenokuxolela izono zakho. Uthi ngumuntu obenoxolela izono zakho. Ndinguye. Ndinguye. Semdinga nomuntu lo obenosusa. Ake nathi ngithele kwenye indawo ndithi ndanthi ngosendisindisiwe kodwa kubonakala uba kusindisa umuntu ongasixolelanga yena. Ekukhuleni kwami phaya ekhaya ndikhuliswa ngumama oyi-single parent nomnina wami ozemva kwami. Ebuncinaneni bethu noba sesikule age ebuncinaneni bethu umama wathi ebuye etown epheke istove isonka eflaming kuflame. Wafika wathela ubeleke lo mfana ozemva kwami wathela iparafini estovini wamhlisa lo mfana xa uyabhinyalaza wambeka phansi wangena phansi kwetafile lo mfana wasibiyela ngalama plastic kubuya ngawe etown waqhubeleka ethela iparafini umama estovini sathubula istove saqala pha kuye kuqala
sadubule lapha kuye wavutha wangumlilo. Oh yes. Engathi ngisasiva isandi sesikhalo sakhe sasikraka. Umama ebetheke ezikhabhathini, ebetheke ezitafileni ezama ukhangela umnyango apho ungakhona engawufumani. Ngoba ndabona uba akho nto ndizoyenza ngaye ebuncineneni beminyaka yami. Ndathatha lo phansi kwetafile uba ndizawuphuma naye ndibaleke naye. Wanluma apha emnweni lo mfana, ndamshiya apho ndabaleka. Ndandithi eminyakeni xa ndibuka ifoto abefowunini yami kuthi gqi ifoto yakhe, ndiyizume ifoto yalo mfana ndibone indlela atshe ngayo ebusweni zelile inyembezi. Kuba nandizibuza umbuzo othi wawumshiyelani phantsi kwetafile ubhuti wakho? Ndandizibetha ngaloo nto tata, umshiyeleni umnina wakho phantsi kwetafile? Awutshanga wena watshaya, niyambona umtshaya? Sinsiwe, ndiyathandaza, ndithetha ngalwimi simbi, kodwa kunento esentliziyweni yam endisindayo, ento ethi andizixoleli ngokudlula kule ndawo. Oh yes. Yo! Ndaba nomthandazo wodwa one time ndiye ethafeni, ndathi Nkosi uJesu ngicela wenze surgery ngaphakathi kwami. I cannot live like this. Soze ndiphile usithi ndithumba ndiyonyanga inhliziyo zabantu, kodwa yami inhliziyo iyagula. Soze uthi mandiyoshumayela uxolo, kodwa kunzima usixolela mna kuqala. Ndafuna indlela yokususa umthwalo ondisinde enhliziyweni yami. Exodus 3 verse number 14. Ndinguye. Oh yes. Oh, wasuka umthwalo. Oh wasuka. Wasuka umthwalo. Wasuka umthwalo. Wasuka umthwalo. Ngoku ndiyakwazi uzibuka ifoto zakhe. Nje ngoba ndahlangana noNdinguye. Thank you Jesus. uThixo uyile nto mdingo babeyiyo kuwe. Mamelani bangcwele, uba ngaba ukamfumani awukamfuni, uba ngaba ukamthini awukamthini, ngoba izwi lenkosi lithi bonke abandifuna ngenyameko, bonke abandifuna ngenhliziyo zabo benza njani bangcwele? Bayandifumana. Ndinguye. Umdingaphi? Umdingaphi? Ndimndodwa Jesu osindisiweyo pha efemelini yami, endingxaki bayayithuka le nto lensindiso yami, andiyazi uba ndingamelwa ngubani. Ndinguye. Andiyazi pha emsebenzini wami, yo Thixo, vele nasesikolweni bavele bavele banganxibi, ndivele ndingayazi noba ndivele ndiqonda uba yo ingase ndivele ndinguye. Imali endiyirholayo ayigqibi nenyanga, imali endiyirholayo ayondli nendlu, ndiyashota, akukho apho ndinoya khona. Udinga ntoni? Udinga undinguye. Le ndawo umdinga kuyo yile ndawo afumaneka kuyo. Enye yezinto endayifundayo pha kuThixo, soze uyifumana into ongayidingiyo pha kuyo, ikhona. Ngoba kuThixo asithengi ngokuthetha, sithenga ngokunxanwa. Amen. Sithenga ngokunxanwa. Le nto uyinxanelweyo ile ayawuba yiyo kuwe. Wangena. Shala ncwadi ithi wangena. Wangena. Ukuze ndimbone ubuyangena, ndanifunda beBhayibhelini ubuyangena. Uyangena. Ndambona ngoba ngena apha kum, ndathi nathi uyangena. Ndamana ngoba ngena apha kum, ndathi nathi inyani leyo uyangena.
Inyani leyo uJesu uyangena. Into abikwathi ngakwazi tu usithethe isiXhosa. Bangaba kwinto ayinkaka yayithi isiXhosa. Bangaba ndiyathetha ndinoline. Ndinenombolo. Andikwazi uthetha isiXhosa. Hayi nabona ndisawuta qha umfundisi xa ndime ngaphambili. Ndeke khawukha kusemntanazo akawusiphizi ntakamkhulu. Sivuleni abalayini. Ndicela sivuleni eBhayibhile. isiXhosa. Kodwa wangena kwi-vocabulary wayitshintsha. Libalo line nenombolo. That izwi lenkosi lithi. Yo, man. Ebangcwele uyangena uJesu. Akunofika nesithunywa mfundisi umjila sithi akangeni. Xa sinofika ndingathi ubungqina bokuba uyangena. Ibubo. Phethe ngomzimba wami. Oh yes. Ndinezinto endandisithi soze nohlukane nazo. Oh yes. Ndizamile kangangoko. Oh yes. Nohluleka. Zamile ukuhlukana umlomo ebhotile. Bani ngayishaya ipilisi. Yo. Kwataba isendimo oyichayayo sekuyiwe eshaya mna. Yiwe ndibizayo ethi sicaka sam yiza kum. Oh. Ndithi ndikhona Nkosi. Ndikhona Nkosi. Ndandingatsho bebhedini yam yazi ndibe nesithungu lesane kanje. Gulukuku ebhedini engaka. I know. Andithinteke indawo. Yo. Hayi bo ufuna uthinteka. Yo. Hayi. Hey wangena. Yes. Emadoda Wangena. ufuna uthinteka tata. Yo. Abexa bebuza abanye abazalwana emsebenzini uba hey yimayengo lento emiya wenza njani ke ngoxa yamamiya efuna into zawo mamiya wenza njani amalungu omzimba xa ikhangela into zawo ndithi emntakweni ndiyalixelela bamhlekazi xa ufuna labhinqa lihamba phaa yakulo ndiyothandaza mna ngoba kwenze ndingenwe uba uyafuna uyayiya undishiya apho ndikhonza uJesu. Usingena izi-Aram ziyeka uba zizi-Aram. Wena nto yayindika ngentete nandikwa laa nto bakuthandaza bagqiba kulilwe. Ndandibe ndiphumeke apho ndingayazi uba mhlanda ngenwa ndawuze ndibone Lilians apha ebutsi. Masuya. Uyangena uYesu. Uyangena. Yo. Nathi into endifuna uyivakalisa namhlanje mina into uJesu uyathini bangcwele. uYesu uyangena. Yo. Xa ingena isitori sendawo Siyaguquka. siyatshintsha. Yo. Igama lendawo liyatshintsha xa ngaba yena engene. Xa ngaba yena mfundisi omjila ezothandaza Yo. engene uYesu uyangena. ibali lendawo liyatshintsha. Bali le. Ipast yendawo iyatshintsha. Yo. Ifuture yendawo Yathi. awusithi asesimazi ingcwaba lakhe silombele phaa. Nali ingcwaba lakhe silombele phaa. Esingcwabeni sakhe sabe sidubulisa ibhamu phezulu ngoba siyayibona indlela yakhe ibiyaphi. Yemani bangene ibali litshintshwe kuthiwe hayi phezu kwakhe kuyobe kuthethwa ngalwimi zimbi ngoba ungene.
sonke. Siphakame sonke, phakamise izandla zakho. Amen. Vala amehlo wakho. Ngingena Nkosi emoyeni wami. Nkosi angingenwanga yenye into. Ngenwa nguwe. Ngena Nkosi emoyeni wami. Ngena Nkosi. Ngena Nkosi, ngena. Ngoba wena ungumavula kuvaliwe. Uyafohla nguJehova ofohlayo. Uyinkakaramba, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yasuko. UnguJehova and the Most High God. You are the one who was and is to come. The Lion of Judah. Urakapashekatele Messiah. Takatapashikatarakamushia. Abanye abantu basebayifungena kwayo lento ngaphakathi. Kodwa bayibone sengaphakathi. Inamandla lento. Ungenwa ngumdali wazulu nomhlaba. Ungenwa indoda yamadoda. Ungenwa nguMesiya. Ungenwa. Ngena Nkosi, ngena. Ngena Nkosi, ngena Nkosi, ngena Nkosi. Ngena kwela khaya Nkosi kula mess. Uyijike message. Rula kama ya Satan. Ngena Nkosi kwela khaya. Ngena kulowa Nkosi. Ujike mess. Ekhona. Ujike isiphithiphithi esikhona. Ngoba uthi ngayingena mkhombeni. Angene kunamasa. Angene umkhomba ungakwazi uhamba. Afika athi peace be still. Lift up your hands. I want us to pray right now. Phakamisa izandla zakho. Mamela. Sesithandaza. Lithi izwi lenkosi. Wangena emkhombeni. Wangena kumkhumbi. Unhlithwa ngamasa. Athula amasa athi nya. Ngoba kuyathula kuthi nya. Kayikhona. Angene ekhaya lakho. Kuleli khaya lamadimoni. Kayafika. Amadimoni akabushi. Ayathutha. Shakaparakasata. Rikata pasakaika. Rekepasatara masata. Sikatara masika. Ungenwa nguthi nguye. Ungenwa ngumdala wazinsuku. Ungena ngowadala izulu nomhlaba. Ikolothi Nkosi ngena kum. Phakamisa isandla sakho uze abathandaze nawe right now. Nkosi ngena. Kumkhumbi wami unhlithwa ngamasa. Anazi bamathini. Cela uphakamisa isandla sakho. Usaphanga phambili sithandaze nawe. Nkosi ngena emkhumbini wami. Mkhumbi wami empty. Uyaziva ngaphakathi kwakho that you are empty. You need Jesus. You need Jesus. You need Jesus. You have tried to fight your battles, but let me tell you the truth. There is a name above every other name. The name of Jesus. Lizongena ngaphakathi kwakho. Lift up your hands and come forward. I want to pray with you. Ungavumi.